Adi kita yana nanlulubi para may-ada kita niyan pan-entry hit motocop ngan para may-ada kita niyan pan-pulling. Siyempre, para ganado mainom-inom kita hin sabaw hin silot. Para all in one an aton lakat, siyempre, matos gihapon kita. Mapatos unta kita kanan 20 kilometros kaso kay bunok man. Siya ito nga adi na la sabit na barangay naton Idsa. Adi na ngay-an kita han aton release point. If you see what I see, baga madalumdumay an aton kalangitan. Adi ngay-an in tulo na aton ikakalabo. Siyempre, upod an aton mga senior para may upod an aton JPFC bandit. Kahuman ko la ini pagtos ngay-an, ala kay bumunog dayon. Alang man kita magmamara, siyempre nahupit kita. Balitaw, gusto ko la ipakita han aton mga kalapati nga diri kita kandingon para siyempre hira mahulog gihapon. Kuan, pinamasko it iya anak. Ano dayon? 100. Lanay. Ano it masisiring tat mga kuan, supporters? Ano la kamo, karga la kamo, bisgulong. Ah, di kay gin-shout out man. Ano? Ano? Boss, balik, boss. Loading ngay-an niya na nga, siyempre, may-ada la gihapon kita ikakarga. Siyempre, baga nahagawa, kumbaga, waray kita iginaabangan ngada hit Domingo. Bisan la baga gulong, okay la ito, importante, masaya kita. Adi na ngay-an an aton first bird, fresh from San Juanico, Samar Part. Waray iba kundi puyo. Siyempre, pasasagbon anay naton. Baga late na gad ini hira umulpot, pero okay la ito. Angay siguro nagpinanmasyada pa ini hira. Or di ngani nagpa-Robinson anay, kay baga nagdudrungan man ini hira panguli. Adi na ngay-an an aton ikatulo nga tamsi. An aton the one and only JPFC bandit. In fairness, baga okay ko ini hiya, baga diri gihapon sarawayon. Wala na, it's a prank!